umwimbu twiteze twiteze nk'itoni 70 top abagwiza tunga nibaze bashiremwe amahira barime siba biryoshe nk'ubu twumvise ati umugwiza tunga ziranotse niwe arima ingano uburundi bwose agaca bishiramwe amahera tukarima ingano gatumba ati Venera arima ibiraya uburundi bwose ibiraya cyose takija ku majana 3 amabanki nabishiremwe inguvu aha amahera barimye n'ubu society ya Kanovera ntiyari kwiye gukora barabibona ibikorwa aho tugeze ku rwego rwo kwimbura itoni 160 z'ikigori tukimbura itoni 80 z'igitunguru ariko amabanki umengo nitiko turakorana turakeneye amabanki ama assurance agricole abiho n'ama credit baba yabaye bidufashe ku buryo umuntu avuga ati je ndiko ndarima ico bacose hariho assurance turiko turakorana mu Burundi ntayo nkukura imikobeko ishobora kuzura vuba tukabisanga mwibarabara ca nikorera uko banki cikorishira ko iminyororo banki yari kuye gutinya gutanga amahera kubera ivuga ati uyu muntu aje kwiga none uri ku kivi nawe wagera bakagusaba amananitsa 16% 15% mu mezi abiri uzoba yagarukanye banki rero nizishigikira abarimyi bari ku kivi take shit, I got no love for the fakeness. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. Mwiriwe cyane mwaramutse bivanye na muherereye ndabe kuri mikro ni jewe nyene Juste Gale Academy for Morsa aka Black Machine Black behind the camera mwitu umusaza bantu b'Imana nagukuye hariya ndagutwara handi bantu b'Imana ndama nababwiye ni isi yacu ubutunzi bwacu ku myaka 32 n'amezi amaze gukora byinshi abarundi bamaze gushima yaje nk'umukomedie mu nyuma akaza akarondera ibiteramo akisabira kugira ngo bamushigikire mu nyuma niyo yacyafata ingingo ati nanje nokora iki kugira ngo bandanye nterera igihugu canje abavyeyi bamwise Minani Jean Fleury comedy mwita Mutima lo Comédien niho yashinga societe yiwe yitwa Isi ya Kanovera societe igizwe no gwaruka rwagiye hamwe bamwe bizi bijanye n'uburimyi abandi barahinyanyura bivanye n'ubumenyi batandukanye haba ivyo bijanye no gutuma tumanako communication eka n'izindi impano zitandukanye baja hamwe bantu b'Imana ndabira ko turi mu ntara yagutse turi mu ntara yagutse ya Burunga komine n'Ivyanda umusozi n'isure aho ngomba ndakwereke ahari ikiraya cy'akarorero mu mezi abiri n'umunsi umwe gusa urabi ikiraya atahandi uzofuka ibonye muntu w'Imana ego birakunda isi yacu narakwiye ko ari ubutunzi bwacu yatanguye asaba mushigikira mu biteramo ariko ubu asigaye ashigikira ibiteramo bitandukanye mwarabonye mu biteramo vya Kigingi mwarabonye mu biteramo vya AJS mwaramubonye mu biteramo bindi n'ibindi bigiye kuba eka n'ingendo z'abari muri entertainment ndabura kuno munsi naje kuraba uno mupapa w'abana babiri w'igitangaza yamayumvira iterambere nawe si wundi ni Mutima lo Comédien. Salamu bosi umeze neza ndashima Imana ndagwe karibu isure ko nari maze kwaza murakoze cyane gose ba wiyumva gute ndashima Imana ko dusuye kubonana mu myaka 32 n'amezi harabagisa mu mushushu ariko wewe haba muri comedy no mu burimi uri gukora ibintu byananiye abagabo benshi yego kubwa bivuze iki mu bisanzwe ntabo byananiye nuko batagerageza hama nkuko mwamaze kubibona ndase kubaye ikaze ubugira kandi yego ni hamwe twaza ubwa mbere mubona amamashini amabuye ibiti byinshi hari imashini zirima zinyaruka gose abantu benshi bari bazati eske bijya ni comedy bimeze gute eske bijya nivyo n'umurimyi bo rero nabazanye nkuko mwamaze kubibona ino projet ni societe Isi ya Kanovera tumaze imyaka 3 dukora ariko Isi ya Kanovera itanguye kumenyekana uyu mwaka rero aha ni 5 hectares variété Ndindamagara Mwaro naho turafise 5 hectares variété Victoria na 2 hectares z'ibitunguru tukagira n'ubutunzi bw'impene ingurube intama mwama wabonye ikiraya ku isahani ariko niba muzi inguvu bitwara
ariko mutima Yego. naho yakibona ku isaha yari afise indoto yuko ikiraya azobafashe kugira ngo gicike ku isahani yanyu mutima Oui. aya mashugwe Yego. ko atabizi neza cameraman yari kwambwira ngo mbega ngo aya mashugwe nibiki ibi nibiki ni ikintu kigo cyatwereka yuko ibiraya biriko birashora ico bita floraison n'uyu mwanya rero nkuko muca mubibona aha bitwereka ibiraya biriko biragenda vyestara murabona ko duheruka gufurira yego rero twafuriye mu ntumbero kugira ngo ibiraya bironka aho vyagurira vyagure bivyibuhe vyagure kugira ngo turonke ibiraya bimeze neza cyane gose biri en forme kandi iki kiraya ni vya biraya ubiguze babirimwo n'amavuta ushira mu isafuriya gusa n'agatunguru n'isereri biba birimwo mu iki kiraya gacha yapyapya ni pyalasti ngaha nyuma y'indwi zitatu uzosanga ikiraya cyakuze kitugera ari umuzitane yatuwe baskini ya Mungu ari kiraya hari wambwiye ati giterura bane mana aratwiyeretse uri mu murima wa mbere w'akarorero ahibururi kandi uzoba weze ubwa mbere nuko tugoma tubereke yuko mu mezi abiri n'umunsi umwe ikiraya gishobora kungana uburebure n'igice cy'uburebure bwa mutima yego kumana natwe twakuriye ahandi pya twatanguye tubereka amamashini ariko ararima hano tubereka ko turiko twitegurira kurima sezo ya kabiri nkuko mubibona rero iyi ni variete ndindamagara nkuko mwamaze kubibona ikiraya yego kandi ibi biraya bizovamo imbuto kuko twimviye gukora kurima ibiraya by'imbuto tugwiza imbuto kuko je sanzwe ndumugwiza mbuto kubera ko mu gihugu cy'u Burundi imbuto ni ikintu kigoye cyane gose abantu benshi baritegura mugabo hageze kuronka imbuto bakayibura kuko si bose bafite ubushobozi bwo kwirima canke baronka iyo mbuto yego rero biri mu byo nishimira ko n'umurima wanje uri kugenda neza ubwanje n'umurima wa karorero rero mu ntango twatanguye tubereka projet y'ibi biraya uko dufise projet mu zindi ntarashika kuri zitatu turafise ahimwaro hegitare 5 za Victoria variete Victoria nayo nyene azo bari biraya by'imbuto tukagira na hegitare 2 z'ibiraya azibitunguru plutôt tukagira n'ubworozi bw'impene n'intama n'ingurube hama igihanga naho dufise hegitare 12 z'ibigori navyo nyene vyareze kwa kabiri batangura gusoroma babishira mu mahangara muri mugongo manga naho turafise hegitare 4 ziriko turateguramo amabungo tuzora turima kugira ngo kwisoko abantu baronke ico bahereza ibibondo abantu baronke ico bahereza ibibondo ariko murakagaruka umunyakanyosha umubo ko tutigeze tubona mu buto bwiwe mutima afata isuka ibi bintu bivaye bikajana oya mu bisanzwe je nari cyane ndiyumvira ndavuga abarundi ni byiza ndabatwenza mu matelefoni baratunza ama video yanje ariko ivyo ni ivyo gutwenza ndavuga ati rero igikenewe akakanya naho nuko nobahereza ivyo kurya nkabahibira ya navyo bagafungura ibigori bagafungura ubugari bw'ibigori bagafungura amabungo ndimye bagafungura ibitunguru narimye bakarya kanyama canke bakorora bivuye muri ryazina mutima rukomiti aha ningene hangana gutega mutima ni 5 hectare hegitari zitanu ziri mu kiraya cyitwa ndindamagara ego kandi imbuto ego guhera kuri tracteur gushika ngaha bigeze cyagutwaye ingufu zingana gute vyantwaye ingufu nyinshi kuko murazi ko nacengira accident inyuma ya accident naraje iyi projet yari yatanguye murabizi nasanze ari byinshi vyononekaye mugabo ndavuga ati sishobora kureka kuko n'umuhamagaro ufise canda bandanya gukora mugabo nagoma ndababwire igisata cy'uburimyi si gisata coroshe na gato bisaba amahera bisaba suivi kuko hari wavuze ati indimo cyangwa umurima ni nka hahandi niwe wikorerayo nta utuma rero hari urasuivi ya misi yose kuko uyu murima ugeze hamwe imvura yogwa gatatu yikurikiranya tudapomye n'ikibazo uyu murima mubona ngaha twaje gutwata itariki imwe y'ukwa kabiri twaje gutera rabangenusa nico kitwereka rero yuko societe isi ya Kanovera ibazaniye imbuto ya Kanovera imbuto
yakurikiranywe neza itagwaye imbuto nziza irobanuye yavuye ku mugwiza mbuto bitwa Albert basanzwe bazi arimira ibururi. Societe Sekanovera ifise abahinga bapoma ku gihe cayo hageze kupomwa ubupoma hageze ko dufurira ibiraya haba hageze ntiducegwa. Niyo mpamvu rero mpikaze ku bantu bakeneye kugura imbuto vyoroshe vy'ivariete batondere tubaha imbuto. Ikiraya mukirima muba mutegura ko mwimbura mu kiringo kingana gute? N'amezi 3 n'imisi mikeya. Ayo mashugwe nayabonye ndatangara. Ndavuga nti kisikiraye. Umurimyi wese agira inkovu akagira amabavu. Hari amabavu kugeza muri kino saha mumaze kuki? Amabavu ni menshi cyane gose. Ubwa mbere na mbere twarimye muri period ibitoro byari bibutse. Aho ibidime tuyigura 100 ukavuga ati none ngiriki. Namaze kwiyangasha. Namaze gutangura isezo ntegerezwa kurima. Aho umuntu usanga ifumbire yasavye igateba kuza. Umuntu arabasirisi akirukanga cyakubita n'amabuye. Mendevre yo ngaho umukozi ambye 10,000 ku munsi. Aha dukoresha abakozi barenga 200 ku munsi. Shaka mutembere mu kibano kiri ngaha. Abene gihugu bo ngaha baravuga ati kuva Societe Sekanovera itangoye gukorera ngaha ibururi muri Vyanda ku musozi Suri. Tugifise ikibazo c'akanoti kuko tubahemba ku mwanya bakadukorera neza. Niyo mpamvu mubona ibintu bisa neza bikurikiranwa ku mwanya ku mwanya. Ahantu tuwazana tracteur twabona umengana ahantu hagomba kumera nk'ahantu hafise akanovera aho ukabona umengana ahantu mu nyovu nyene hatigiye kinini wari umushiki yego kurinda nkuko yego ubikura. Okay, mu buzima iyo ushaka kugera kure wiha igihe kirekire kuko iyo ukora cyane wegera imbere. Uko wegera imbere niko ubuzima bwo nyene bushiraho ama barrière yabifuza kugushikira. Uno munsi ndakunda gutera intego gwaruka. Nimuze turime kugira ngo igihugu kivemwo umusesekara kiduhe kuko Burundi buroroshe kurimamwe. Uno munsi rero umuntu mubwiye akore arime yifuza guhera ku mahegitari 5. Mugabo hegitari 5 ni vyiza kuzirima mugabo urafise experience yo kurima na demi hectare. Kera umuntu mu kudandaza ibotike mu kugurura ibotike ntiyugurura ibotike ngo yandike ko boutique. Yatangura kurobo y'ivyema akabikaranga akabidandaza bigahera akunguka kamajana 3 agacarangura ipakita abi supermarché. Inyuma y'ipakita abi akaridandaza akarangura ipakita abi 10 agashyiramwo intore yo bita mantore. Inyuma yaho agacashiramwo inzembe zigatata. Mu nyuma yaho agacashiramwo inshinge. Mu nyuma yaho akarangura ipakiri bitumbura. Mu nyuma yaho akabandanya akadandaza amamesa. Ugasanga mu myaka 6 byagiye biragwira bigeze ku rwego afise ibintu ashobora kwinjiza muri boutique akandika ko boutique. Mugabo umujene uno munsi umubajisha akora ashaka kutashikira kuguruza alimentation y'imiliyoni 200. Nta experience afise yo kudandaza n'ivyema vyonyene. Biri mu bituma rero ugaruka gwishi tutagera kure kuko twigiye gito kubintu. Nakageze haje ari misi machine. Unaje ngomba ndi misi machine yego ni sawa. Wipanze. Rero cicugaruka twebwe guno munsi. Sino ntivyorosha. Harabona ko kurima ari amafaranga gusa. Ukaza wumva ati jewe ndi naka ndabahaye miliyoni 60. Mujya muri bamutima mwe urima. Kubona ubenga ibintu byose n'amafaranga. Ubabwiri. Jesu nababwira ni kwa kwiha igihe kirekire mu buzima. Kuko no munsi umuntu afise miliyoni 2 arashobora no guhera kuri ya 5 akazirima akagura nimba ari biro 5 vy'imbuto agateragira akavuga ati reka ndabe nanje hama kamenya ngene babikurikirana. Kiraya bagiteye iyo misi ngano uko basaba bagara basaba poma pito. Inyuma yo gupompa basaba bagara. Inyuma yo kubagara baraza bagafurira. Hageze gufurira byogenda uko. Rero ico ni kindi kintu gikomeye. Natanguriye kuri demi hectare. Ndayirima muri projet y'Ikajondi. Candonka itoni 3 n'ibiro 900.
kubera imvura narashikiriye ico gihe mugabo ca ndaganira umugwiza mbuto akomesha no murimyi wo mu Burundi Albert acarambwira ati ubu rero ukeneye gutera ukakenera kuri ma saison B uzotera itariki igere wahejeje niyo mpamvu ubona umurima wacibutse ugeze uko niyo mpamvu rero mu bintu byose tuba tuko turakora turakeneye impanuro z'abatwitangiye mu mwuga canke mu kintu kuko rero batwereka umwongo uhuma n'udahuma nivyo ubu hari ugwaruka ruri Bujumbura yego rufise amafaranga yo gukoresha nga ariko rukubwira ngo bijya by'uburimyi baratubesha yego gasanga amahera yokoresheje nga anyoye kuri comptoir yego amaruinare barasohoye hariya muri za arena n'ahandi yego uhora ubimenye iyo ubimenye uvyakira gute jewe uno musaho tugeze nta muntu numwe akiraba ivyiwe gusa mu Burundi canke mu bindi bihugu ariko mu bisanzwe jewe ko sanzwe mbaho ndaba ko umurongo nihaye ndiko ndawugirako twebwe tuva mu miryango itandukanye bese barakunda kumbaza none wowe urarima byagenze gute uduga isure wewe hari ahantu hamereze kuri ahantu ugenda amasaha n'ata byagenze gute ugenda ahantu ku moto igutwara isaha n'inusu rero tu byagenze gute naho gatinzara niyo yantwaye mu bisanzwe ushonje wowe uramenye yuta sumuna sura kubwira ngo ca rero urumva narabonye ati mu byo nokora byose reka ndime ngira ico fashije abarundi abakeneye imbuto ndayibahe kuko nitwasoroma ndashaka kuzoshamanukana itoni 200 ku isoko abantu abene gihugu babikure bijye birabi binini Grand Carib bijye birabi byabonetse bidashobora kuba imbuto bijya ca tubishira mu magunira tukabitwara tukabidandaza abene gihugu bakabijya ko nibiba bishobora kuba imbuto bari binini urumva ico gihe bazo barosakoyoko abantu bari mwino mihana bazogura vyoroshe muri makire n'ivyo ndavyumva neza ahantu turashaka kuronka itona amajana 8 oya sinibaza ko vyoshika ariko iyo dutera tuja bizoba kuko ni vyiza gutangura buke kuko ubwambere je nari 1000 hectare none munsi ngeze kuri ma hectare 5 ngaha hari yankari ma 5 urumva ko bafise nka hectare 10 zibiraya urumva ni ikintu vyiza ku myaka 3 maze ndima ari ikintu ciza yego ni ibintu bikomeye cyane kwa kuri ahandi ndakubwira ko vyamaze komera mutima ndakumva neza yego kuvira ukura dusigurira yego ushatse kutubwira ko ata muntu n'umugisha we guhanura umwe wese uko yiyumviriza niko amenye iyo yito oya twese aha tugeze twumvirije abantu baratuganiriza baraduhaye impanuro umuntu ntashobora kugira hageze atampanuro zirimo jewe unyegeye akambaza tubona vyogenda gute ndamwereka inzira ati ca giruka muri iki gisata kuko singomba kuguhenda no musaho bigeze uri umuntu wumviriza impanuro hari abantu bahanura neza n'abantu batamurudubu cyo nta muntu yonyegera muri domaine ndimwo ngo ndeke kumubwira ngene yo kwitwara mu bintu yego uri umushinga nawe ku myaka 32 yego umwaka urakwiza 33 yego turabona ko ufise umurimo wa karorero yego uko uburimyi bukora ufise amahera canke bukora ubuvyimvamo uburimyi nabisiguye n'ikintu kitoroshe kandi n'ikintu gisaba uburyo impamvu ari ikintu gisaba uburyo kera umuntu yararima atamashina akoresheje akarima n'abantu biwiwe babana bakazarima buke ico gihe naho umwimbo ntiwaza nkuko bashaka ariko no munsi kurima kuko nababwiye society ya Kanovera irima mu buryo bwa kijambere turimisha imashini urumva tuzagukenera ibito gitari mashine yirima kuri 500,000 imbuto ikeruza kugura 5 nk'ubu hegitare 5 zintwara itoni 10 kugira uzirime yego aha gutwaye aha dufata itoni 10 ikiro kimwe tukigura 5 umva gute kubagara nzakoresha abakozi nk'amajana 2 umwanya ibihumbi 10 ariko naho biruko ubuzi yaje ntazimira mu buzima uvuga ati ufise intego ko je sinatanguriye kuri hegitare 10 natanguriye kuri 1000 hegitare ndabona ngene bigenda mu nyuma ndarima hegitare 2 ndabona ngene bigenda mu nyuma ndarima 3
mu nyuma ndavuga se ndavye ngene bimeze ndarima zine ziri hamwe mu mwaka uhetse mu nyuma ndavuga tubungoma ndima zitanu ndindamagara hari ya zitanu Victoria zitanu none ubu ntimuzibona mugabo ntibisaba ngo ntibivuze ngo wotangura kuri mufisi miliyoni amajana 5 n'ufisi miliyoni zitatu aratangura nivyo rero navuze kuri gwagwaruka gw'iki gihe twebwe dushaka gutarukira kuri hegitare 10 enda atangura kuri yare zitatu ko umva ufise umuhamagaro ha murime bukebu kumenya ati ikiraya cabaye kukubera nasamaya ubu rero nkoze hegitare imwe vyogenda uku sinosubira inyuma vyogenda uku ukacuduga bukebu nihushika usanzwe uri umukomedi yego kwivanga n'uburimi biroroshe cyane gose kuko uritegura ugapanga program ukavuga ati iyi nzo bandi mwibi indwi nzokora ibi ibi nzokora kwisuganya ico kintu gikomeye kuko mwabonye ko sindabikora ndi jenyene hariho bibi directeur technique arakora ingénieur agronome nawe nyene arakora jewe nanje nkashika harabibikenewe harabasuivi nk'abavyo bariko barakora ko ari byo nkakira ingenzi zigomba kugendera indimo ntihuseruka cyane ibindi ivyo akazi karakunda vyose birakunda turi mu gihe tubona mu bihugu byinshi abaririmbyi abakomedi abastar benshi usanga bafise ama business aherekeza ivyo bikorwa bakavuga ati uciye kwa naka ijya society ni gwiwe kajya kabare ni gwiwe we nawe washimye kuja mu burimi mbega birafise ico bifasha mu buzima bw'igistare mu gihe uwo muntu abari muri iyo kariyere yiwe ico bifasha novuga nuko ujya mwuga tuza kuwukora mu gihe ukora comedy ukongera ugakora n'ibindi ku ruhande nuko igihe cyose umara mu mwuga umara ukora neza kandi udasigerereza udatega amaboko birababaje kubona abari nk'umuntu w'umustar ariko abashejweho n'abantu bato mu kumucorera vipi mzee ni nani nakosa franga za kulipa nyumba njoo chukua iyo ukora nibindi uza gukora wa mwuga wifise niyo society guhamagaye kugira ngo mukorane ikoreshe tara yawe iguhamagarizi aho igukuye nk'ubuje ishiramwe rimpamagaye rihamagara twakeneye umutima dukeneye ko dukorera publicity bampamagara bazi yuko publicity ngo bakorere ariyo nanje ndabita banzi yuko bagoma bampemba amahera bikwiranye mugabo iyo umuntu azi neza ati ujya arashonje naho amajana 3 arayajya wamuko kandi izina rigiye kugenda kuko mukindi bavuga ngo nta ushatse hamiriza izina riragenda nawe ukagenda ariko iyo ukora akazi ka kubustar ufise n'ivyo ukora iyo izina ryawe rigiye kugenda amahera agomba kugaruka je nifuza yuko ndi mutima comedy ndamaze kugaragara mu bitaramo byinshi ndiko ntwenza abantu ari biraka abariko barabona mino minsi bagize imisi bayibona no musi ndiko ndagaragara ndiko sponsoriza ama concert barazi ko duheruka gufasha Amipro mu rugendo rwiwe Ishyaka Novera beshi bakurikirana imbuga barabonye video yiwe ariko avuga ibya society ya Kanovera twaramufashije kugira ngo urugendo rwiwe rubandanye biko byagenze kose murazi ko duheruka gutanga sponsor muri Aegis Award murazi ko duheruka guha agashimwe kibiraya ukwezi kose mugenzi Alfred Kigingi murazi ko twamuhaye ukwezi kose azofungura ibira bya society ya Kanovera murazi ko duheruka gufasha iyi event ya Kidumu kuri Kepasa murazi ko society ya Kanovera yatanze sponsor siko turagomba ukuntu tuzotanga sponsor muri Miss Burundi ivyo byose murumva ko iyo rero ukora umwuga ukora nibindi ugaragara mu bice bibiri bataguhaye akazi we nawe uza gutanga akazi uno musi niko biri society ya Kanovera igomba kuorganiza foire y'abarimyi bariko baraza bashashe cyo kiti zotanga akazi ku bastar abantu baronka ibisumwa bizimbutse kuri make ko hazo baje abashene bariko bararima ivyo byose abariterambere ku gihugu rero je ikindi no saba nuko kurima bitoroshe ndatera kamo nongera saba
nyine icubahiro umukuru w'igihugu umujama w'ugwaruka ashigikire afate mu mugongo natazoba ari ryambere abikora keshi ashigikire adufashe society ya Kanovera iragomba kurima no muci hari kibazo dufise ngaha muci yageze ibitunguru birazimba itomate zirazimba poivro zirazimba aubergine bikazimba isereri kazimba ipiripiri kazimba hamwe rero bo turabagize bakaturosa ivyuma tukarima muci ibikoresho ico bita irrigation moderne ndafise ahantu hari 5 hectares ziwanje nigabira hari n'amazi mbuze ibikoresho byo kugira ngo nduze system nduze amazi kugira ngo ndimi tomate muci abene gihugu baronka ibintu bizimbutse izi mbuto tuzirime kuko hanze Tanzania bageze ku rwego rwo guproduza itoni 35 kuri hegitari imwe ari biraya bakabirimira ahantu hashushe mu Burundi rero hakeneye abarimyi binguvu bashiramwe amahera abagwiza tunga nibaze bashiremwe amahera barime siba biryoshe nk'ubu twumvise ati umugwiza tunga ziranotse ni warima ingano uburundi bwose agaca bishiramwe amahera tukarima ingano gatumba ati Venera arima ibiraya uburundi bwose ibiraya cyose takija ku majana 3 kwera tumenya ati Siyoni niwe muntu dufise arimo ikigori agaca arima nk'amahegitari amajana 6 ico gihe Burundi bwoca bukenuka abene gihugu bakaronkinja kuko abo bose ubona bari uzona bakomendura ngo inzara uko yabarimye uburimye bwiyongera abantu bakarima cyane nikabene gihugu baronka ifungurwa rero jewe ndasaba baturonse badufate mu mugongo society ya Kanovera turime muci baswa bakoze cyane gose kuko aho tugomba kugira saha gusa ariho n'ahandi umuntu agira ararima mu Burundi nta assurance agricole dufise aho uyu mwanya wozona imvura urubura rukoroka papa vyose gasanga imiliyoni 300 ziragiye nta assurance izoza kugufata mu mugongo iyo byose nibihabe bafate mu mugongo umurimyi kugira ngo natwe tubone iyo turiko turaje imbuto ageze kuyirondera umuntu arayondera akayibura hari ikiro kiduga kikaja ku bihumbi bw'ikiro cy'imbuto rero nibyo yego uko tubwira ibintu bikomeye cyane yego izo ni zimwe mu ntambamyi muhura nazo yego ariko ugerageje kuraba yego kuva uno mugambi muzana ngaha isure yego ivyanda yego mbega abene gihugu bo ngaha bawakira gute ariko vyongeye muravye uno mugambi yego muravye ningene ino ivyanda hameze yego hari icyo mubona ko mwobwira imvukira zo muri komine ya Vyanda nibaze twijukire turime kijambere hama ikindi iyi projet uko muyibona murabona ngene kari nini cyane iyi projet nta muzamu JFC ko iri mihana yose mubona hariya baza gukora ngaha hariya hose baza gukora ngaha hajya baza gukora ngaha umuntu yihenda ngo agomba kubona umunima wa mutima wa society ya Kanovera abene gihugu bashaba mwifatira kuko baramaze kubona koyoko kuko kubona society iri ngaha nta muntu numwe ahigendera kupesha ubuherahera yegereye ipoje kuko akoze umunsi umwe n'amafaranga 10,000 ibishomeri vyararosa akazi none kuba nkoresha abakoze amajana 2 ku munsi umva gute urumva iyi proje barayinezererewe kandi ni byiza cyane ndi umuntu wa mbere yaje ngaha kuno mutumba ndiko ndakorera ndonka abakozi benshi ahandi bararondera abakozi bakababura ugatuma kabakozi ukena abakozi jana ukaronka 13 ugasanga ibikorwa bokoze imisi 3 babikoze indwi 3 rero abantu benshi baratangaye bavuga ati none vyagenze gute wewe uronka abakozi bangana uko ndabwa ati ni Imana yigendera kuko je ngaha bariko bararima tuba turi kumwe bariko baravurira ibiraya tuba turi kumwe inkuru nije nebereka ati mwebwe batanu mwahejeje satirariye namwe tugare mwebwe 10 manuku udukuru twishi impanuro dusanuka ikivi cyagenze cyane gose tuzo turavunika bagaheza baryohewe tunezerewe tuvuge ko ubahasho batarisha so ndayibamomora nkayibamotsa baheza ataburuhe ko nimba ari kintu cyambere nabonye gufurira ibirayi ibi ufurira uku umugenza mutama umugenza ushikuryama rero ico gihe dukorana neza pole tukajana buke agazana ugasanga kumizageze inoti ya 10 nayimurashemwo
nkacafata abana babo bato bato nkabaha amavuta yo kwisiga sha nkabaho udusabone to kwisiga naco bitwaye kuko biratuma abantu muri ko murakorana muri societe bakwiyumva ngo bakavuga ati urya hako wica ibintu vyiwe utangura kuri twebwe abangene hameze nanka ngaha bacisha kandi nta muzama hari barazi irya societe idufitiye akamaro. Wow. Ego. Mutima. Oui. Muri komeza kwindi point bidasanzwe. Ego. Baba bakibona ikiraya ku ifiriti. Ego. Ku isahani. Ego. Bakakibona gitetse mu mabazi. Batazi ku ikintu kiba gisuka. Wabonye ikiraya? Ndabigere gisa. Ishobora kubwirayo uburimyi bwa kijambere nuko isanzwe amashugwe ntarakura nyagisokoroka ico bitare uburimyi bwa kijambere niyo mpamvu je nabambwira abantu mu buzima bisaba kugerageza kuko iyo uhora ugerageza cyane niyo ntsinzi. Narigeze kurima ikiraya hegitare 3 kuja kuraba kigeraha 0 cm. Burya rero warima wareka ukeneye imbuto nziza n'abantu mu kugura imbuto babaza ico kiraya imbuto yavuye ni batse ni prebatse ni prebatse wagikuye ahana baca baza bariruka ari imbuto ni imbuto itagwaye ni imbuto nziza irobanuye ni imbuto umuntu azoyitera wese ni imbuto itarasaza kirishasha. Rero ngaha mwamaze kubibona hari n'uwambwiye ati yego umwige mu mukunda y'amashugwe ya Severant ikeneye ko atayagutera utora tudushugwe tw'ikiraya cyo muri societe isi ya Kanovera Dinda magara ni kuvuga ngo ikiraya kimwe ngaha kimwe gusa cyasha kuva ko ibiraya 35. Wow. Nase kubikwereka kubera no banononyo. Oya urabizi ko no muri leta batubikwemerera nibo binyemera kuko no ndiko bidukikije mu bisanzwe. Rero uyu murima n'umurima w'akarorero ku buryo n'abantu bose baza ngaha agonome birigwa ngaha bavuga ati uyu murima nimboneka rimwe tubonye aha i Burundi turi ngaho nyene ama hectare 5 mwiteze ko muzo hakura amatona angana gute? Ni hagati ya 35 canke 72 uko bibabwire neza ati twiteze umwimbu twiteze twiteze nk'itoni 70 top ikiraya kitagwaye ikiraya kimeze neza iki kiraya ciwanje akabijya. Rero iki kiraya ciwanje kirimo n'amavuta uzo wata gucubita mu isafuriya utushanya ibitunguru amavuta ni cecece tukomeza kuyindi point bidasanzwe. Mutima ugiye kuraba turi mu gihe Burundi buri mu mbona kazoza yego mu gihe ho bari kugwaruka nkawe gwijukira uburimyi bwa kijambere nk'uburiko urabona ko dushobora gushika ku mbona kazoza vyoroshe inzara yo biheze. Hajya abantu benshi bapfa inzara no kugira umwanya munini ataco bawukoze. Ubuje no musahongeze singanaye kumva ibintu byinshi biriko biravugwa ngo adandana siyo ndi nkeneye kumenya yeska amahoro ndayafise. Namenye yumvira icatunye abavyeyi bacu batatunze cyane intambara yarimwe. Yarubaka inzu akaba afise botike hari imifuko y'amasima habarimwe ibiki intambara yatera bakimuka bakava mu Kanyosha bakaza guhungira mu Kinama bagaruka bagasanga inzu barayihomboye isima baraturiye agatangura azero wari gutunga gute ico gihe mu gihe wari ufise ipikipiki zibiri mu rugo intambara iteye ugasanga barazituriye n'inzu baraturiye ukagaruka azero wari gutera imbere gute? Ariko no musi umujene ari mu gihugu cy'u Burundi umuntu wese ari mu gihugu cy'u Burundi afise n'ibihumbi 10 byo gukora arashobora gutunga agakora agatera imbere kuko uno musi ndina mahoro. Turi gakera baratera umurimo nganuko intambara iteye ugarutse ugasanga inka zaraho Nyanza bateye grenade 6 byose ni squat mugabo urari mu kimbura n'inka nizona oya nizona zicaye rabanira. Turi mu gihe tubona amayira ari ngaha tubona umenga wakerageje kugira ubuyira bw'imigenderanire kore ko ubuyira bw'imigenderanire mu mategeko iyo urimye urasigaza utuyira aho abantu bazoca bariko barawugenzwa. Urabona hajya naho ijya n'imikobeko hajya hateye ikibingo bingo cy'ubusaku yego hajya inka. Rero mu bindi minsi society ya Kanovera turiko turubaka inyuma niko atarayana abashikanaho tugomba gushiraho inka zishika ku nka 30 tuzazirisha kino kibingo. Wow. Tuko turagomba gushiramo ubworozi yego
turi mu gihe umwaka utanguye yego uno mwaka Uburundi n'abarundi babitege kwiki bawitege ko impinduka batari bwabone mu burimyi yego kera umuntu yarondera imbuto akayibura n'ubu niko biri ariko society ya Kanovera iriko irakora igwiza imbuto ku rugero rushimishije ndafise yerekwa ndakeneye ko mu Burundi kilo c'ibiraki zoja ku majana 5 hamwe bo dufata mu mugongo tukarimikira yaca kijambere tukagiha bene gihugu bakakijya bakacumva ikini cakiraya uguze kiba kirimo n'amavuta n'isereri ushira mwakunyu ucuhotora wow au ucuhotora nukibona yakiraya oya ngira barabibone dabi ngende kingana abantu bimwe rero ntituri bushike twoduga kweka iyo gihereza kuko kigerefo turacari ngaha yego turi mu gihe abarundi iyo batunze batabwirana yego turabona ko Ildefonse ari mu mafi wewe uri mwibi yego kutazana ni bakomeje ngaha canke Ildefonse azana bakomeje hari mu mafi tuvuga ko ari vya bindi umuntu asororera uwundi atamubwiye amahera yakuye oya buri muntu canke mwarababwiye batahura umugambi bajya n'abantu ba mbere dufise bakurikirana imbuga zacu natwe tugakurikirana ziwabo ari kintu kigingi yimirije gukora mutima bakizi ari kintu mutima yimirije gukora ariko arakora canke yimirije gukora kiginga bakizi canke na mutima bakizi rero abantu baryama ku gutandukanye bakiyumvira gutandukanye hari umuntu avuga ati jewe ni comedy ndashindangura ibintu mu Bushinwa mugabo je niyumviye ku barundi bene wacu kubarimi ko ndabona yuko mu gisata c'uburimi hari ibintu byinshi bibura hari ibintu byinshi bibura kandi mwibuka igisata c'uburimi nico kintu cyonyene duhagaze ku gihugu c'u Burundi kuko Tanzania igeze ku bice 128 gw'ibifungurwa bisohoka ibindi bihugu apana vyinjiri wabo ibifungurwa iha ibindi bihugu natwe twa dukwiye kubaka tubavuga ati mbega mu burimi dushire mwiki dukazehe dukomerezehe kuburyo tuba tuvuga ati haro tungurusumu Uburundi buhi ibihugu bingana uko ijya product naka bakoresha iva mu Burundi rero mu Burundi hakenwa abantu barima bakarima by'ukuri bagashiramo ingufu bagashiramwe amahera nabivuze bagwiza tunga nibaza n'amahera barime bashiramwe imitahi abatabana iyo bija bahamahera society ya Kanovera irime inzara ipunguke tuzana amashini ya kijambere imashini ikuraho idesusha ibiti igacica amabanga igacitera igacivaho ivomeye aho nyene kibiriraho inzara iveho izo za Uganda umuntu ashobora kurima cyangwa society ishobora kurima hegitari 200 hacamwa amabarabara hatembera n'imiduga kugira ngo barabaho bigeze hari amadrone apoma none abakozi bariko barapoma ngaha hari amadrone mashasha ushobora yikorera ipomo ibirimwo iritiro 15 icaho mu minota 30 hegitari 10 bihejeje kuzipoma ivyo vyose nta bantu babishoboye atarabakwiza tunga aho umuntu ashaka ko afise umurima nk'uyu banki igumi murondera none uzokwimbura ryari bigini n'amabanki nazane amakredi agricole yatange ku giciro kitavuna umuntu ukavugana na banki mukadiringa cendekeneye kurima hegitari 100 canke 10 bagashobora gukora bakaraba wabasavye miliyoni 500 ngo twoguhangwa 120 amabanki nabishiremo inguvu aha amahera barimye ubu society ya Kanovera ntiyari kwiye guhogora barabibona ibikogwa aho tugeze ku rwego rwo kwimbura itoni 160 z'ikigori tukimbura itoni 80 z'igitunguru ariko amabanki umengo nitsiko turakorana turakeneye amabanki ama assurance agricole abiho n'amakredi babaye bidufashe ku buryo umuntu avuga ati je ndiko ndarima ico bacose hariho assurance turiko turakorana mu Burundi ntayo nkukura imikobeko ishobora kuzura vuba tukabisanga mwibarabara ca nikorera uko banki cikoreshera ko iminyororo twakeneye rero ko uburimyi babushiramo inguvu bakamenya ati urya muntu afise capacity yo kurima hectare mu mahera yiwe none vyogenda gute arime hegitare 30 reka banki imukurikire assurance agricole imukurikire
kugira ngo dutere imbere biri mu ntambamyi bituma tudakora cyane dufise abagonome bavyize dufise abakonseye bavyize dufise imbutiro banuye dufise amatere mugabo tukabura abadufasha abadushigikira banki yarikuye gutinya gutanga amahera kubera ivuga ati uyu muntu aje kwiga none uri ku kivi nawe wagera bakagusaba amananiza seze purusa kenze purusa mu mezi abiri uzoba yagarukanye banki rero nizishigikira abarimyi bari ku kivi bamenye ati hari umuntu ariko arakora ariko arema mu buryo bwa kijambere reka rero tumwakompanye kuko ibindi bihugu zizo za Madagascar baraza bakavuga ati wowe ujejwe uburimyi tugwaya amayanganuko mu burimyi bwawe mu gisata haze hagira inzara yinjira ngaha uwo muntu akora nk'umutima cyamagara bavyize ati wewe uri misoya ntufatishe iri mu muceri we nawe iri mu kigori umuhinga wa mbere ku kigori muraza kubona engineer agronome w'iyi societe yiwanje n'umuntu kino kiraya yize kuri mikiraya akirimye imyaka irenga 15 agikurikirana araza kubabwira vyinshi no muzigigo cy'ubundi ntabwo bagifise ku bantu bizi ivy'uburimyi ariko dukeneye amashirahamwe adushigikira twasavye ifumbire ntidushikire ku gihe hari kuza kuronka ifumbire igihe carenganye ugafumbira ibitakwiye kubera iki wabuze yaje hagoye hatevye ivyo rero hamwe bo dufasha uzosanga uburimyi mu gihugu cy'u Burundi kiriko buriko buratera imbere hama bene gihugu mwimbugwire abene gihugu baryoherwa baronka ibiraya bizimbutse baronka ibitunguru bizimbutse rero societe ya Kanovera yaciye yiza ifati ya mbere kugira ngo igwize umwimbu w'imbuto n'umwimbu w'abene gihugu kugira ngo umuntu akeneye imbuto ayironke ivyoroshe Mutima oui tuguma dushana abasozera niki kintu cyagikene tuvanga tutavuze nihe migambo no mwaka barundi bo bitega ku mushyaka Kanovera ikintu cambe na mbere abarundi bo twitega ko societe ya Kanovera iriko irategekanya kurima tournesol mu ntara zibiri mu Kirundo no muri Rutana aho se turatangura kurimira mu kwicumi mba ni projet zizofasha abantu benshi nanye tuzorimisha amamashiri turabana ikikorwa kitoroshe gisaba suivi umuntu yama mwibarabara uko agirana kunuko kugira ngo tsabe yuko abadukikuje bo baho nabo natwe tukabaho umwimbu ukaba mwinshi kuko umwimbu baye mwinshi umenezero mu bene gihugu barorohewe Mutima nagushimire cyane nande ndagushimire Juste Gaye wagize neza thank you God first kuyindi point midasanga thank you very much kwa kuri ahandi ndakubwira ko turi kumwe na ingenieur agronome asanzwe akurikirana uno murima ariko vyongeye asanzwe akora muri societe isi ya Kanovera nawe suwundi ni ingenieur agronome dushime Delice ndakuramuza Delice mahoro neza urakomega bwana ingenieur ego ni mpore kabisa turi muri hectares 5 ego hectares 5 z'ibiraya ego we nka ingenieur ego iyo uravye umurima tuyagire ntitukubajije tuyagire yonye ishambere na mbere je nk'umufundi umujene agronome asanzwe akurikirana ubu murima uri ku mutumba sure wa societe isi ya Kanovera umbajije ati iyo ubonye ubu murima ungana na hectares 5 wumva iki premièrement nk'umuntu uba warakurikiranye umurima w'ibiraya uri muri hectares 5 ukagira imana ukaca utoka nkuku igicu kikagenda neza ibikoresho bikagushikira ku gihe atakubesha vraiment ushitse muri izi hegitari urumva umunezero na wewe urumva yuko uri gukora ibintu biriko bitera bije imbere ego isi ya Kanovera societe isi ya Kanovera aha isure iraje uyu niwo murima novuga ko wa mbere mutanguye ngaha ego mbega uravye ivyo mwateguye nuko mwari mwiteze umwimbu mu mezi abiri n'umunsi umwe ego ivyo mwari mwiteze murabona ko mwabironse canke vyarenze mwibaza ko rakaye kabijya mwakoresheje kugira ngo gushika muri no mwanya turimo mwe muvise kiraca karoro nkiki ugiye kuraba ikintu cyose yuri kuragikora mu ntango ni ibintu biba bigoye kwakira yuko bizogenda neza ubikora ufise ubwoba ubikora ufise amakenga tieske ibi bintu nivyagenda nabi je bizogenda gute ukaraba amafaranga wemvestishije muri uwo mugambi ariko twaragize imana nubwo vyari bigoye ku kintu cerekeranye n'amazutu cerekeranye no kuronka ibikoresho cerekeranye n'abakozi ariko imana yaratugiye imbere turashobora gutera ku gihe
ubu aho bigeze ndiko ndaraba ndabona yuko umwimbu tuzoronka uzoba ari umwimbu ushemeye cyane ku buryo bw'uko abene igihugu bose bazokenera imbuto bazoshobora kuyironka ivuye muri societe isi ya Kanovera. Mugitera mwari mwiteze itoni zingana gute? Tugitera twe turiko turatera aha twari twaprevoye yuko twatera itoni 10. Nizo mwateye ngaha? Nizo twari twaprevoya ko dutera. Yego. Ariko kubera harimo amamoye calibre kuri ivyo biraya ntitwashoboye gutera za toni 10 zose. Aha twarabaciye tuhatera hagati itoni 6.5 n'ibindi biraya bikeya. Ubu aho bigeze je ndizera yuko dushobora kuronka umwimbu ugera ku itoni 66 hagati itoni 65 n'itoni 70. Urumva yuko azoba ari umwimbu ushemeye cyane abene igihugu tutagira ubwoba yuko bazohava baronka imbuto irobanuye ivuye muri societe isi ya Kanovera. Ego. Imbuto irobanuye abajene muragiye hamwe kugira ngo mukorere hamwe mufate ibijanye n'isi mu minwe na kare isi nkuko mubivuga ataburimye nta buzima. Muravye isociete isi ya Kanovera we nk'umuhinga kuva mutangura nize ntambamye muhura nazo? Kucerekeranye n'intambamyi nkaha muri ugu murima intambamyi twahuye nazo ikibazo twahuye naco engrais ntiyaje ku mwanya wacu ku mwanya yari ikenerewe kubera siritu nk'amayire yarameze nk'ayateba kugira ngo aboneke kuri iyi suka twarimye. Autre chose ibitoro turiko turarima turiko turagira laburu na tracteur muri laburu amazutu wasanga aguzwe kwibeyi ndende. Urumva na tere ntiyari imeze neza ariko twaragerageje amasuka yaravunika ugasanga tuguma dusimba gusudiriza ariko uko biri kose twarashoboye kurengera izo ntambamyi zose niyo mpamvu mubona ibintu bimeze neza uku. Hama izindi ntambamyi novuga umuntu ahura nazo ngaha siritu singaha honyene ahubwo ni kuno kubarimyi baba privé presque bose bakorera muri izi ntara z'uburimyi muri izi ntara zo ngaha babarima ibiraya. Nk'abarimyi baba privé baragira ubwoba bwo gusinyisha amakontra abakozi babo kubera iki nabo ibintu byabo ntibiri asire okazu abagwiza mbuto boronka ama assurance komsa n'aba engineer bakurikirana imirima y'ama projet bashobora kuca baronka kontra kuko bagira ati ndamusinyishije kontra nta kibazo nzogira kuko ibintu vy'iwanje biri asire même si no bandana ndamuhemba yarasinye kontra bije ibintu vy'iwanje nta ntambamye bizohura navyo ko birafise assurance. Ego. Hari abantu batinya uburimi babona kurindira amezi 3 hariya ni kure sino bikurikirana ayo mafaranga jewe kuja kurondera umuntu ashorera cyane gusubira mbike nta nimbuye kugira ngo imbuto ikamuke. Ego. Bangeneye kumenya mubabwira iki? Abantu batinya uburimyi boshira ubwoba bwoba bukeya kuko uburimyi ubuhaye umwanya nabwo burakwereka yuko utemvestishije ahantu hatari kintu. Uburimyi benshi impamvu benshi babutinya hariho abantu benshi ubu bariko bararima bavuga ati nabasokuru bararimye ariko bwa burimyi bwa kera sibwo turiko turakoresha no munsi. Uburimyi bwa kera hamwe tubuvuyemwo abantu ubwo babwohera kuko nk'umuntu aje akagendera umurima bakamubwira ukungene wari utunganijwe ubwa mbere bigitangura akabona naho ibintu bigeze nawe we ndibaza uhashitse wari wahaje na mbere ubwoba burahera. Urabona yuko uburimyi ari ikintu cyo gukora kandi cyakurikiranywe neza yuko uburimyi bushobora kugushitsa ku yindi ntambwe kanaka. Ni nuko reka tubashimire mwebwe mwese mwavyo murimo murabana natwe ndababwira nti nkuko nababwiye ubutunzi bwacu isi yacu ubutunzi bwacu birakunda. Societe isi ya Kanovera yarabitweretse ndababwira ati ni harambe uburimi ni harambe societe isi ya Kanovera ni harambe ibifungurwa n'iterambere mu Burundi. Bye bye, cha la vista la ushlo mushlo ushla none.